Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Namhlanje sizofunda uncwadi kaYeremiya wama-38 ngoba sesizayigqiba kaloku le ncwadi. Masiyifundeni le ncwadi kaYeremiya ye-Weeping Prophet, siyigqibe sizokwenza ezinye izinto. Kodwa apha phakathi sizomane sikhuthazana, sikhumbuzana, sizomelezana the importance of knowing who you are in Christ Jesus. Singazuvumela imeko zisenze njani zisoyisi kanti uYesu ukhona. Yena uYesu wakho ke kufuneka umazi uba ungugandaganda, uzazirhaya zonke zongxaki zakho zibe ngumgobho. Uqoma warhwaqele ngonyama isixeko sakwaYuda. Haleluya, akuzela kalali chini kaSirayeli. So xa ungumntanakhe kufuneka uzazi uba xa engugandaganda ungugandaganda nawe. Uvumeli nje iimeko zisithini, ungavumeli iimeko zikwenzeni, zikohlule. Uqhayise ngoYesu, uqhayise ngoYesu, ukholelwe kule nto ethethwa yiBhayibhile ngawe. Leka isixuku ngawe, sithetha ngawe. Asiye i-heading yethu kaJeremiya 38 ithi ukuphoswa kukaYeremiya emhadini onodaka. Kusekho laa ngxaki kaloku ngoku abanye sebehambile baye eBhabhiloni, uNebukadnezari, abanye basele ngezankani zabo kanti bekuthiwe mabahambe. Abanye abafuna watsho futhi wathi abahambileyo abamamele uyavuba mabahambe, bazawusinda exheleni. Abasele bazawudibana nokugula, bafise izifo, bagula nangamakrele. Bichaziwe yonke le nto. Into nayo ke ngoku bakhetha ntoni? Bakhetha ukuthi bangamlaleli uYehova. Choice yethu, choice yona isoloko ikhona yethu kwindlela yethu yokholwa. Ivesi yokuqala ithi ke kaloku uShefathiya unyana kaMathena noGedaliya unyana kaPhashure noYukali unyana kaShelemiya noPhashure unyana kaMalekiya baweva amazwi awathetha uYeremiya kubantu bonke esithi, verse 2, utsho uYehova ukuthi ohlala kulo mzi wofana ikrele naye indlala naye indyikitya yokufa, ophuma aye kumaKhaledi, ophuma aye le eBhabhiloni, kumaKhaledi wophila, ube lixhoba kuye umphefumlo wakhe aphile. 3, utsho uYehova ukuthi lo mzi uya kunikelwa esandleni sempi yokumkani waseBhabhiloni. Awuthimbe kungenxa yantoni lo mzi wabo waseYerusalem uzawuthinjwa nje? Kungenxa yoba zange bammamele uYehova, bakhonza izithixo, bazibona into ukuthi babhetere kakhulu, bawugqiba bakhuphe eYiputa, bamlahle uYehova. Andithi nathi siyayenza loo nto, siyalibala uYehova uvela apha nathi, sakhuliswa ngaye yena lo Thixo. Ngoku xa sesiphezulu siyifumene imisebenzi siyamlibala uYehova. Khumbula namhlanje uYehova vela nawe khona, buyele kuye. Africa, South Africa, asibuyeleni kuye. Verse 4, bathi ke abathetheli kumkani, mayibulawe le ndoda, ngokuba ngokwenjenje iwisa izandla zamadoda okulwa aseleyo kulo mzi nezandla zabantu bonke ngokuthetha kubo amazwi anje. Ngathi makangayithethi inyani, ifuna axoke. Andithi baxokiswa abaprofeti abaya bathi njani, hayi ayizuthinjwa iJerusalem.
ayikho yonke le nithethwa nguYeremiya. Uma uYeremiya bengafuna nombona. Ngoku laa nto wayethethile uYeremiya iyenzeka. Ngoku sebesithi ngoku le ndoda ifuna ubulawa le, ifuna ubethwa le. Ifuna ubulawa, asamfuni nyhani ngokudala bemphosa. Ibe soze bamenze nto. OkaYehova ke ezikwenziwa nto, bamthreatenisha bamncama. U-untouchable okaYehova umdala kaloku. Awuzithetha zonke izinto ezigqwirha. Naku awuzithetha bancane. Uzakuthini? Uzabungumqabaqaba igqabi leviniki. Ngoba ngantoni? Umntaka Yesu Kristu. Yamkela uYesu namhlanje xa ungekamamkeli incede. Uba ikhona into eyakwenza into ukuthi usuke kuye, phosa ngasemva ubuyele kuye. Guquke. Sekuyi-end times kaloku. 5. Wathi umngane uZedekhiya, uyabonani? Usezandleni zenu. Ngokuba umngane engenakuthini. Yambona ngoku yamthengisa. La umngane uZedekhiya akanamqolo, akanabhebhu. Selemthengisa ngoku. La madoda athi njena lo ufuna ubulawa izinto azithethayo. uZedekhiya, uyakhumbula uZedekhiya ngulaa kumngane ebekhe wamane imbiza bucala into yoba kuthini uyawova kuye. Yabona? Nomcela uba makamthandazele uyawona. Ngoku uthi hayi usezandleni zenu. Kananyani. Heyi. Hayi. Thetha lena phinda thethe le umuntu omnye asisetha. 6. Bamthatha uYeremiya bamphosa emadini kaMalikiya unyana wokumngane okusentendelezweni yabalindi. Bamhlisa uYeremiya ngezintya emadini lo ungenamanzi unodaka. Yabona uzofela pha. Laba ifuna umbulala nyani. Batshela bathi ufuna ubulawa. Bathi lapho bamphose khona kulaa madi unodaka watshona eludakeni uYeremiya. Jesu. Indlela kaYesu wonto ukuthi njena ngenye ixesha ukuthi yes akutsho into ukuthi wena uzubehlelwa sizinto. Ukuthanda uYesu Kristu, ukuthanda umsebenzi kaYesu Kristu kunama-challenges. Kodwa uzulawulwa ngama-challenges. Protection yakho ikwanguye lo omlandelayo, the undefeated God. Is undefeated. Hallelujah. uYeremiya kumngane ke ebehleli esangweni lakwaBenjamini. Verse 8. Waphuma ebhedini uBhetelimeleki endlwini yokumngane wathetha kukumngane esithi, Nkosi yami, 9. Kumngane, la madoda enze into embi ngako konke akwenzelayo kuYeremiya umprofeti lo. Amphose emadini. Uyakufa yindlala pha kuloo ndawo akuyo ngokuba akusekho sonka kulumzi. 10. Umngane wawuwisela umthetho uEbhedi-Meleki umkhushi esithi, thabatha apha amadoda angamashumi amathathu. Uyambona lo Ebhedi-Meleki uxelele uYehova amsebenzisayo ngoku kumntu omnyama waseTopi. Ichazela ntoni umkhosi? Ichazela ntoni loo nto ukuthi uYehova angasebenzisa naye nabanye ukhulu labantwana bakhe. Yabona ngoku usebenzisa umlandu iforeign apha. Yiye kwazileyo yokonfronta lo uZedekhiya ukuthi hey uYeremiya uzofela pha. Laa ndawo leyo inodaka ibe ulambile uzawufela.
ufuna usebenzisa nawo wena kuqala. Yamamkela uYesu Kristu, wamkela uYesu Kristu, uyosebenza naye nabantu. Nasivumeni usetyenziswa nguYehova. Nantsi ndifuna siyibuyisele, waphuma nantsi bamfaka emadini ebehlele esangweni. uYeremiya ukumkani ke ubehlele esangweni lakwaBenjamini. 8 waphuma u-Ebhedi-Meleki endlwini yokumkani, wathetha ukumkani esithi, Nkosi yam kumkani, la madoda enze into embi ngako konke akwenzileyo kuYeremiya umprofeti. Amphosa emnyadini ukuba uzawufela phana indlala ngoba kusekho sonke. 10 ukumkani wambuyisela umthetho we-Ebhedi-Meleki umkhushi. Yabona ukuthi akanguwapha, esithi thabatha la madoda abe nga-30. Abantu ukuthi uThixo umhle uThixo wathi makafunelwa amadoda abe nga-30 ayomnceda phaya emphakamisa. Asesandleni sakho umrhole uYeremiya umprofeti emadini engekafi, kungekenzeki into ebifunwa ngumtyholi, ingekenzeki into ebifunwa ziintshaba zikaYeremiya uba makafi. Wafika u-Ebhedi-Meleki ethunywa nguYehova. It's exciting iindaba zikaYesu. Yazi into zikaYehova yani. 11 u-Ebhedi-Meleki wathabatha amadoda lawo asesandleni sakhe, kuyo ngoku uzawuba phambili, waya endlwini yokumkani. Haleluya. Ngaphantsi kwendlu yobuncwane wathabatha khona amadlavu eengubo ezikrazukileyo to support him, nawe zonakeleyo wawathobela kuYeremiya, bamnika ezo ngubo emadini ngezitya. 12 watsho u-Ebhedi-Meleki umkhoshi kuYeremiya, khawubeke la madlavu eengubo ezikrazukileyo nezi ezonakeleyo phantsi kwamakhwapha akho. Emnika i-support system ukuthi ufaka phantsi kwamakhwapha akho ukwenzela ukuthi xa ubamba uzoqambisa isisu, uzophuma ngokukhawuleza kwimeko okuyo. Yeremiya 13 wenza njalo uYeremiya, bamrhola uYeremiya ngezitya, bamnyusa emadini. uYeremiya wahlala entendelezweni yabalindi. 14 wathuma ukumkani uZedekhiya, wamthabathela kuYeremiya umprofeti ekungeni nemnyango wesithathu osendlwini kaYehova. Wathi ukumkani kuYeremiya, ndiya kukubuza indawo. Uyabona into ayifunayo, uyamfuna ukufumana information kaYehova, kodwa aphinda amthengise. Athengisa abantu, abesazifaka singathengisa abantu kwi-end times. Uyibonayo nje into ukuthi nobuferiferi ungayibisangena. Nanku ke ngoku uyafuna ukwazi, wathi kukumkani kuYeremiya, ndiya kukubuza indawo uze ungafihli into kum. Uthi ndiza kubuza kodwa uze ungafihli into kum. 15 wathi uYeremiya kuZedekhiya, ukuba ndithe ndakuxelela akuyi kundibulala, undibulalela na? Nokuba ndithe ndakucebisa akuyi kundiphulaphula. 16 ukumkani uZedekhiya wamfungela uYeremiya ngasese esithi, ehleli nje uYehova owasenzela lo mphefumlo inene, andikukubulala, andikukunikela ezandleni zalo madoda awufunayo umphefumlo wakho. Kodwa besegqibile, besemnikele. 17 wathi uYeremiya kuZedekhiya, utsho uYehova uThixo wemikhosi uthi,
uba uthe ukuphuma oku waya kubathetheli bokumngani waseBhabhele wophila umphefumlo wakho, nalo mzi ungatshiswa. Uyabona nalapha usamcenga ukuthi makaguquke. Repent. Guquka. Nayiphi nale eyenzekayo, ubanjwe ungaguquka wenze le nto uYehova ayifunayo, uzobuyela ebhodwe nabo abantu bazawusinda. Ambona uYehova ukuthi unesineke ngathi, very patient uThixo ngathi. Ndincede umamkele uYesu Kristu azuzodinwa nathi uthetha nawe, mntana kaThixo. Suka kwezo ngqondo okuzo. Khumbula kaloku ukuthi awungowalapha, asingowalapha. We are in this world. We are in this world but not of this world. Khaya lethu lisezulwini. Yiyo loo nto uYesu ezamazamana nathi, esixelela ukuthi masifune abantu sibancenge ukwenzela ukuthi bazoza kuye bangazo esihogweni. Isihogwa senzelwa ngabantu, senzelwa uSathane needemons zakhe, not abantu. Isihogwa. Ngoku umtyholi ufuna ntoni? Ufuna ukuya esihogweni nabantu. Ilumkele loo nto kuyanthasa. Wathi uYeremiya kuye uba ungajika, wathi soze ukutshisa nayo ngulemelele, uzawuphila nendlu yakho. Wayesashumayela 18. Ke uba uthe akwaphuma uye kubathetheli bokumngani waseBhabhele, lo mzi wonikelwe esandleni samaKhaladi awutshise ngomlilo, wena ke ungasindi esandleni sawo. 19. Ukumkani uZedekhiya wathi kuYeremiya, ndinesithukuthezi ngamaYuda aphambele kumaKhaladi, hleze andinikele esandleni sawo afekethe ngam. Yabona nalapho usajonga abantu, kanti ngemumamela le nto ithethwa ngumshumayeli, le ethethwa ngumprofethi. Le umprofethi uthunywe nguYehova into ukuthi kakumcenge nange-11th hour. Is a God of the 11th hour. Wayesefuna ukumnceda ngomzuzu wokuqala. Oh, haleluya. Nebhada lancedwa ngomzuzu wokuqala. Ubuyela kuYehova, iza kuYehova, zokusindisa kuye yonke le nto kuyo. 20. Wathi uYeremiya akayi kukunikela, khawuliphulaphule izwi likaYehova ngoko ndilithethileyo kuwe, kolunga kuwe uphile umphefumlo wakho. Now uYeremiya mbona ukuthi still upatient. Funa ngathi sibe njalo. Angathi umuntu xa ubum-invayithile ukuthi makaye ecaweni, xa engakhange aphumelele, be patient enough. Singaphelelwa lithando. 21. Ke uba uthe akwavuma ukuphuma, nali ilizwi andibonise lona uYehova lokuthi. 22. Uyabona bonke abafazi abaseleyo endlini yokumngani wakwaYuda baya kukhutshwa basiwe kubathetheli bokumngani waseBhabhele. Bathi abafazi abo, amadoda axolelene nawe, akuxhokonxileyo akuyisile, zitshonile nje emixokozweni yeenyawo zabo, wona abuya umva. 23. Ke bonke abafazi bakho noonyana bakho baya kukhutshwa basiwe kumaKhaladi, ungasindi wena esandleni sawo. Uyabona ngokufaka engxakini nabantwana, umntwana bakhe xa esala yena ukwenza le nto ithethwa nguYehova, ufaka ifemeli yakhe ngemisizwe sonke engxakini. Ke wena uya kubanjwa sisanda sokumngani waseBhabhele, utshisise lo mzi ngomlilo. 24. uZedekhiya wathi kuYeremiya, la mazwi
makangaziwa mntu. Uyambona ukuthi nalapho sesikeleni uthi le nto ithethayo mayingaviwa mntu ukuze ungafi. Wayengathethi loo nto, wayesithi abantu mabangayiva, ngoba abantu xa besiva le nto ayithethayo bazathi vuma le nto sizosinda. Uyabona ukuthi nalapho wayengathethi nyani. Shabalalisa abantu ngenxa ye-pride. Waye-proud, wayenekratsha, ezixelele nje ukuthi sozaye azithobe uyo. 25 xa ke bethe beva abathetheli ukuba ndithethe nawe, beza kuwe bathi kuwe, khawusixelele oko ukuthethileyo kukumkani, umusa ukufihla kuthi asiyi kukubulala. Kwanakuthethileyo ukumkani kuwe. 26 wothi kubo ndiwise utarhuziso lwam phambi kokumkani ukuba angandibuyiseli endlini kaYonathani ndifele khona. Yabona into ukuthi still uthi makathethi into engekho, uthi makaxoxe. 27 beza uYeremiya bonke abathetheli bambuza, wabaxelela ngokwaloo mazwi onke abewiswe umthetho ngawo ukumkani. Bathi tu bemka kuye ngokuba ayivakalanga le nto. Yabona into ukuthi bayavuka ukuthi ayivakali yonke le nto ithethayo. Wahlala uYeremiya entengelezweni yabalindi kwada kwangumhla eyathinjwa ngawo iYerusalem. Ukuthinjwa kona yathinjwa, kodwa nge-11th hour uThixo wayesafuna ukuthi nje uZedekhiya makajike isizwe sizosinda, kodwa akavuma. Ungavumi ke, singaqinisi intloko kuze kube nzima, kube nzima udluluko, ngoba xa ungenaYesu kuzawuba nzima kakhulu. Ndizibuza yonke imihla ndithi yazi abantu abangenaYesu andazi baphila kanjani. Baphila njani kwi-end times ngaphandle komoya ongcwele? Ngoba sithi sivuka nje sithi siyambonga Yehova mphefumlo wami. Uvuka nje ngoba amandla ovuka uwafumana kuye. Ubulela nje ukulibonela kwi-end times. Ngoba abanye balala bangavuki, behlaselwa abantwana babantu bebulawa, abanye bebegula, abanye bebengaguli nokugula kodwa angavuki. Abantu abangenaYesu baphila